Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV. Zidilanga kwa nge, muna tombe yituka ngadilanga. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Programme na biso ebandi, tosengi nzembo ya bato banso. Soki nzembo esili, Mama Pasteur Hélène okoya liboso mpo na kobondela. Lwa Nzambi ukansila mu kimwana kiame. Deux, trois. Si lwa Nzambi ukansila mu kimwana kiame. Telamese salu kia ngunza Nzambi. Si lwa Nzambi ukansila mu kimwana kiame. Telamese salu kia ngunza Nzambi. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka. E nza mvimba mbangi twavuluka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka. E nza mvimba mbangi twavuluka. Tobondela. Ndali na lia Mungu Sango la Yesu wana loli motanu. Mungu Fafa Kisolokele Lokelo Charles Daniel. Mungu wana Papa Dialungana Kiangani. Mungu boli motanu, Fafa Diangenda Kutima Joseph. Lisongomeno ya sa tokwende Fafa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Fafa Simon Kimbangu Kiangani, Fafa Simon Kimbangu Kiangani, Mungu boli motanu. Bokota wa bekota, bofeti wa bofeti. Boso liolonoko, tosomba limeseli lokambo totiengane. Mesele kiso batwanelo aso atotina. Fafa, konda losamo lwae, oswesi so lo useliseli aomu, batio lula inei, tenga iya lula emoi, mwaka ebolo elasu. Konda losamo lwae, osofo efiso liseli a lo use, lokambo, tote kenda tongi, ndo fofe, lawonese kiso kanda etombiso. Wewe, wende oswa ndo tia kwa kasa lwa fela, angwene seke yo sukama. Yawe na lisomboli, ele eolelo yo foka. Bitai totina totolonga ndamboka ya basomboli. Yawe na tosoye ya maya. Watakiso, shota shesho limo tanu, sialekelwasu. Oteke litoyi lie ndabeno kwasu okeke baoma umiasu, la tinga ndo ye liso mbi. Tichana kaka na sala wenda. Bitotina tosoma chanda besamba ye, mbo kele kiso, kana ya lili sangile, asombi songoma, ndali na lia Mungu Sango, la Yesu wana, la olimo tanu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tokofungula mokanda ya Tata Nzambe, mokanda liboso ya Bakonzi, chapitre 8, verset 28, tokosuka na verset 43. Nkanda wa ntete wa Mintinu, kapu kia 8, nzila 28 nate ye nzila 43. Avo tusolule si tuyantika tanga muna nkumbu a Se yo Mwana Mpeve ya Nlongo. Kansi dimba nsambulu ye mbombodolo a selu kiaku, o Yave Nzambi ami, ye wila mbokolo ye nsambulu zeti sambila selu kiaku va ntadisi aku bwabu. Mpasi meso maku matala mu nzo yayi fuku ye mwini mu vuma ki wavovila, nkumbu ami yina mu kala. Bika wawa nsambulu zeti sambila selu kiaku va ntadisi za vuma kiaki. Dimba mbombololo a selu kiaku ye bantu baku Isaeli, bu bana sambila va ntadisi za vuma kiaki. Bika wawila mu zulu i vuma ki ukalanga, ye bu wilu bika wayambudila. Buna bika wawila mu zulu ye vanga mo ye zenga mambu ma selu biaku mu bedisa wa mbi, ye yambula mavanga mandi miza va ntu andi. Kansi nungisa wa lunungu ye umvana bonso buna lunungu lwandi. Bana bangumuka kwa ngeye, ye zitisa nkumbu aku ye lomba ye kubombidila mu nzo yayi, buna bika wawila mu zulu ye yambudila masumu ma bantu baku Isaeli, ye kubavula ka zina kala ko mu diambu dia masumu ma bavolele kwa ngeye. Kansi vo bana sambila ye tadisa ku vuma kiaki ye zitisa nkumbu aku, kubalonga nzila ya mbote bafweti kwendela, ye nokisa mvula va nsi aku yi wavana kwa bantu baku mu vwa yo. Vo malema mana kala mu nsi, vo vunga kina kala, vo lengila ye mfunda, vo mankoko, vo bimpiatu, vo ntatu mina nwanisa bantu mu nsi au, mu mielo miau, vo kionso vunga, vo monso mayela mana kwiza, muntu muntu bu kana zaya kwama kwa ntim'andi, ye lambula moko mandi ku nzo yayi. Buna bika wawila mu zulu mu kalanga, ye yambudila ye vanga mo, ye vana kwa muntu muntu bonso buna mavanga mandi mamo, bu zeyi ntim'andi. Kadi ngeye kaka zeyi ntima miamio mia bana ba bantu, mpasi bakuvumina ntangu zazo zi mpe ulembolo vwa mu bantu baku Isaeli, una tuka mu nsi ya ntama, mu diambu dia nkumbu aku. Kadi bana wa nsamu mu nkumbu aku ya yinene, ye mu koko kwaku kwa ngolo, ye mu koko kwaku kwa lambuka, vo babova ntoto bazaya nkumbu aku ye kuvumina, bonso bu vanganga bantu baku Isaeli, ye mpasi bazaya vo nkumbu aku yavewa kwa nzo yayi ntungidi. Muna nkumbu a Se yo Mwana Mpeve ya Nlongo. Amen. Tutelama tusambila. Zulu, bika nkumbu aku yazituswa, bika kimfumu kiaku kiza, bika luzolo lwaku luvangama va ntoto bonso mu zulu. Dia kwetu kwa lumbu ka lumbu tuvana lumbu eki. Utuyambudila mfuka zetu bonso betu mpe tuyambudilanga batuvwidi mfuka. Kututwalani mu mpukumunu ko, kansi ututanina muna nkwa wa mbi. Kadi kiaku kimfumu ye ngolo ye nkembo bia mvu ya mvu, muna nkumbu a Se yo Mwana Mpeve ya Nlongo. Amen. Tulombele nkunga. Zola bafwana mu salu kiaki. Ku zulu nkunga nkembo ye kiese. Mbasi kuna zulu luyangalalu. Bila nki vava ntoto tukondolo luvuvamu? Sola bafwana mu salu kiaki. Ku zulu nkunga nkembo ye kiese. Mbasi kuna zulu luyangalalu. Bila nki vava ntoto tukondolo luvuvamu? Mvita, mvita mu mabundu ye luyalu. Mayela, mayela mu nsi zawonsono. Yesu, ngeye watufidisa ntumwa, vova nding'aku nza yavuvama. Mvita, mvita mu mabundu ye luyalu. Mayela, mayela mu nsi zawonsono. Yesu, ngeye watufidisa ntumwa, vova nding'aku nza yavuvama. Bankaka bavilakene vo nge Nzambi. Nzambi nkwa lendo. Bakivene mu zingangu za nza yayi. Yesu umfinama. Mvita, mvita mu mabundu ye luyalu. Mayela, mayela, mu nsi zawonsono. Yesu, ngeye watufidisa ntumwa, vova ndinga ku nza yavuvama. Na nkumbu a Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Papa Mfumu a Mbanza, Papa Nsongi a Nzila, biso bana na yo toye lelo vendredi na etinda, na lutumu ya Tata Molimo Santu, ete chaque vendredi tokanisaka mpasi ya Nkolo Yesu. Tokanisaka mpasi ya Papa Simon Kimbangu, mpasi ya Mama Mwilu, mpasi ya Bamvwala. Nde yango toyaka po ete tozwa nzela tokota na zamba. Papa, ekeke oyo ezali ya suka, ya mitano eza te. Makambo nyonso ezali kosila na ekeke oyo. Bikeke na bikeke bileki, mais ekeke oyo ya minei ezali ya Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu. Toza na kobanga te, Papa, ndenge banzembo ezali koyembama, toza koyoka yango. Nzambe balongaka ye te. Nzambe alongaka kaka. Mais Tata Nzambe, posa na ye ezali ete tosenga ye po ete asala likambo. Yango, Papa, toye kozwa nzela, toye kozwa lutumu po ete tokota na zamba. Bisika tokozala, bobosana biso te, bolanda mabondeli na biso. Malgré kosenga ya bomwana, mais tata soki abote mwana, mwana na ye alobaka te. Mais na ba signe mwana azali kolobela, tata azo comprendre na mama ete mwana alingi koloba likambo boye. Yango, Papa, likambo toza kosenga, ba santé ezala kitoko bisika tozali kokende, po ete mabondeli na biso eyokana. Nde, Papa, sika tosengi maloba na yo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Oye, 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 Yelusalemi dia mpa, dikundanga Tata Nzambi, Mfumu Yesu, ye Tata Mwanda Velela. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Solo na etinda ya Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, mokolo nyonso ya mitano, tokotaka beko ya mabondeli na lingomba ya Tata Molimo Santu. Yango nde na Yelusalemi nde tokobandaka na 10 heures, mpe bisika nyonso ekobandaka nde na 10 heures. Tokomi na 11 heures, na ntina na likambo mosusu te, kasi kaka na makambo oyo etali Yelusalemi. Yango etinda Tata Molimo Santu, tozokende kosenga na mabondeli na ntina ya mpasi oyo eza na kati na mokili. Bateyi bazali koteya, kasi on dirait toza koyoka mateyi te. Nzokande mateyi esalami kopesa mpo ete biso nyonso tokoka kobika. Oyo Tata Nzambe alobi ete yo moto otiami liboso, soki oza kobeta ngonga ya ndako ya Nzambe te, bandimi baza komata te, kosala te ke okanga ndako ya Nzambe mpo bandimi bazali komata te. Kobeta bango, soki baye te, wana etali bango na Nzambe na bango tii mokolo bakososola. Yango mpe eza komonana ntina na mabondeli. Kino lelo oyo mpasi eza kosila kaka te, eza kolakisa ete tokangami kaka na masumu. Yango tobondela makasi, tokima masumu. Mpasi eza na mokili, mpasi eza na kati na lingomba. Nzokande toza kobosana te, na kati na lingomba batata baloba yango ete triage ekozala. Kasi na triage wana, yo okozala na esika nini? Yango baza kotinda biso na mabondeli. Tososola likambo wana. Mpasi ya mokili, mpasi ya lingomba, mpasi ya biso moko, mpe Yelusalemi akosengaka ntango nyonso kimia. Milulu ezali. Lobi toza na le 15 novembre, milulu ya bana nganga-Nzambe. Koloba ete bana nganga-Nzambe bakanisa mpasi ya batata na bango, mpe bango mpe bakangama mpe na likambo yango. Yango mars wana, yango tokende kosenga esika tokokende. Tosilisi boye, nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateya ya Papa. Liboso ya kotonda, toza kopesa malako. Tozali kokota na zamba mpo na kosala beko, mpo na kobondela. Soki oza na problème, kuna na mopanzi, batata pasteur bafandaka kuna. Luka batata pasteur, okende kotubela. Tolobelaka ntango nyonso ete soki otubele, tia limite, kanga motima, kozongela te. Parce que ntango tozongelaka, wana ekomaka lokola lisumu ya nko, bolimbisi ezalaka lisusu te. Yango nde, soki mpe oza na problème na moninga, bolukana liboso ya kokota na beko, bolukana, bosengana bolimbisi, bolobana mpe bosengani bolimbisi. Ntango tozali kokota na beko, epekisami beko ya moto moko, bato mibale to bato misato. Babeko wana nde ezali babeko ya milimu. Milimu wana yango ebundisaka Tata Molimo Santu. Epekisami. Tozalaka six, six. Ntango tozali kobondela, kobenda mabondela mingi mingi te. Mpo soki obendi molai, ntango okosala amen, baninga balali, ekopesa bien te. Omoni vision, koma yango, ezali ba message Tata Nzambe atindaka biso mpo ete toyeba ndenge ya kotambola. Et puis, ntango tozali kobondela, tobosanaka Mama Mwilu te. Mama Mwilu nde molobeli na biso esika Tata Molimo Santu azali. Tobosanaka ye te. Na mpasi oyo, mama, olobi nini? Olobaki ete okei mpo ete ozala penepene, ozala molobeli. Mama, olobi nini? Kanisa biso toza na mpasi mingi. Dipanda ya nzoto tozwaka, mais oyo ya molimo, yango nde tozali kozela. Mama Mwilu, moment wana, faut to rappeler Mama Mwilu abosana biso te. Mpo ete soki tokomi na kimpwanza ya molimo, tokosala makambo ya kokamwa. Ntango tozali kobondela, bisika tozali kokende, kanga ba téléphone. Ba téléphone wana ezalaka ba distraction. Moyen ozala concentré na likambo ya molimo eza te. Soki tokomi na 15 heures 5 minutes, responsable akobeta maboko mpo ete tomata, topesa rapport na Tata Molimo Santu. Sika nde tobongisa maboko, totonda mateya ya Papa na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tulombele Papa omanisa sambu. Tusamba. Muna zola kwa ngeye Se, ye kwa Mwana, nge Tata Mwanda Wavelela. Mfumu, tulubokele beno batatu banlongo, mpasi vo lwakala yeto kintwadi a vinga eki. Bana batika kulusadila bavita, muna konso kwa mpasi zaza monekenenge, kwa beno balombelenge muna bisambu. Muna ntangu yina vo ya kiese, ye ngoloka ye kuluyimbidila muna minkunga. Diau kwa bana batika kulusadila, beto mpe tuta landa kulusadila, i mau kono tuta vangila. Kadi muna ntangu ya ntama, balombelenge muna Nzambi ya Abraham. Wunu kiki beto tuta lombela muna Nzambi ya nge Tata Simon Kimbangu. Bika vo tufinama mu nza ya mvimba muna mpasi zina zina yeto ku nsi a ntangu. Kadi nge Tata Simon Kimbangu, ngiza ya ngeye, Mfumu eto Yesu Kristu vo nsadisi, si kiza ndiona si kavanga masundidi. Ngeye kibeni tele ovo masivi mana mawavanga, muna le 6 avril 1921. Keti katoko mona ko, disongele vo, ovo beto tuna muna mpasi ye nzungu tuta kwamswa, wau kwa lembo zaba nge Tata Simon Kimbangu ngeye i nani. Kansi edi kaka tulombele vo, tubana kaka lutulemvokela. Mu kati kwa Yelusalemi mu twena lutulombele vo twakota muna bisambu, twadila ye niongoloka muna mpasi zina ku nsi a ntangu. Tuka muna zimvita muna nsi za Mputu, tutadidi ku Afrique. Mvwalangani yo yawonsono yenena kaka nsi ikondolo luvuvamu. Nsi zawonso zikondolo luvuvamu. Nsi yina luvuvamu mu nza ya mvimba ka yena ko. Vo tutalidi mpe ku nsi ya ngeye kibeni ya kivwila ki tata Simon Kimbangu, RDC, vo tutatala kuna Est, dodokolo mfumu, ka lutufungila ni makasi ko. Edi tulombele kani muna mosi vo nzole na kwikidi muna beno, bika vula kutuyindula kutuwana luvuvamu. Mo mawonsono, mena yeto mampasi makala muna piyele muna lendo kieno. Wau si tukota muna bifulu bina bikubamane, tuza nyongoloka ye lomba lukututambula. Mbi zeto ndolo kika tuta lomba. Bekolo mpe tuta lomba lwakutuwila, lwatutwasila luvuvamu ku nsi a ntangu yi mu kati kwa dibundu. Ngia nsikulu nate kuna tumanisila lwakala yeto ntwadi, tuka mu ke Yerusalemi ye muna mwawonso numwena vo bina muna luyindula lumbu kia unu, kia beko luvuvamu tulombele mu zola kwa nge Se, kwa Mwana, nge Tata Mwanda Wavelela. Amen. Twendeno kiambote. Butu mpe moyi ngai natungisami, solo ngai nazangi kimia e. Nzambe, nabeleli yo, yaka osunga nga. Bayini batelemi pembeni na nga, posa na bango baboma nga. Nzambe, yaka po ete obundela nga. Bayini batelemi pembeni na nga, posa na bango baboma nga. Nzambe, yaka po ete obundela nga. Butu mpe moyi ngai natungisami, solo ngai nazangi kimia e. Nzambe, nabeleli yo, yaka osunga nga. Bayini batelemi pembeni na nga, posa na bango baboma nga. Nzambe, yaka po ete obundela nga. Bayini batelemi pembeni na nga, posa na bango baboma nga. Nzambe, yaka po ete obundela nga. Pesa ngai, Nkolo, makasi na yo po ete nalonga. Pesa ngai, Nkolo, ngolu na yo po ete nalonga. Zala mokambi na ngai, Nkolo, ya butu mpe na moyi. Atako mipepe elinga, Nkolo, kotika ngai te. Nguya na yo ngai nasengi, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Pesa ngai nguya na yo, po ete ngai nalonga. Nguya na yo ngai nasengi, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Pesa ngai nguya na yo, po ete ngai nalonga. Bandoki mpe bato ya mitema ya likunya, posa na bango baboma nga. Bazali kosanganaka butu mpe na moyi kaka mpo na kombo na nga. Nzambe, Nzambe, Tata, kotika ngai te. Nzambe, Nzambe, zala mokengeli na ngai ya libela. Nzambe, Nzambe, Tata, kotika ngai te. Nzambe, Nzambe, zala mokengeli na ngai ya libela. E Nkolo, zala mosungi na ngai, natie elikya ete nakolonga. E Nkolo, ete nakolonga. Ntongo pokwa nakotiaka mabolongo na nse, mpo na kobelela yo Nzambe mosungi na nga. Kimbangu, belema, zala mosungi na ngai. Pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga Satana, nazwa kimia, nasalela yo. Nazwa kimia, nasalela yo. Ntongo pokwa nakotiaka mabolongo na nse, mpo na kobelela yo Nzambe mosungi na nga. Kimbangu, belema, zala mosungi na ngai. Pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga Satana, nazwa kimia, nasalela yo. Nazwa kimia, nasalela yo. Nzambe na ngai, Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai, mpo ete nalonga, batela ngai, mpo ete nalonga. Nzambe na ngai, Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai, mpo ete nalonga, batela ngai, mpo ete nalonga. Bayini posa na bango basukisa ngai, bazali kosangana kabutu moye. Nzambe na ngai, belema, zala mosungi na ngai. Pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga bango e. Nazwa kimia, nasalela yo. Nazwa kimia, nasalela yo. Bayini posa na bango basukisa ngai, bazali kosangana kabutu moye. Nzambe na ngai, belema, zala mosungi na ngai. Pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga bango e. Nazwa kimia, nasalela yo. Nazwa kimia, nasalela yo. Nzambe na ngai, Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai, mpo ete nalonga, batela ngai, mpo ete nalonga. Nzambe na ngai, Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai, mpo ete nalonga, batela ngai, mpo ete nalonga. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.